Fatwa tetap kita hormati karena fatwa tersebut itu dua unsur itu bisa kita hilangkan. Lek kita hilangkan halal. Tak undange son horeg nang omahku. Nek iso ngerontokno gentengku berarti panjenengan yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, teman-teman. Gimana kabarnya di siang kali ini? Semoga kabarnya tetap sehat, teman-teman ya. Di video kali ini ada yang punya Blizzard Audio, ada Bang David ya, yang tentunya akan menyampaikan sesuatu yang penting terkait karnaval Son Horeg yang ada di Jawa Timur. Kayak apa infonya? Oke, kita simak bareng-bareng. Enggak no perjuanganmu nggih Mas, alhamdulillah. Suwun. Nang dadapan aku sih di Jakarta, besok baru pulang. Di Tulungagung mungkin hanya bisa melihat pas cek sono apa ya apa dulu. Tiba-tiba pelapor orang Kediri. Iya, memang pelapornya orang Kediri. Siap Mas, naik Jakarta info Mas, gak usah bawa mobil, naik bus ya Mas. Siap Mas. Tetap semangat, Blitar Bupati ini rokok rodok penak bos apa ini? Saya ini di Swiss Bell ini yo. Cedek TV One kok. Mas David dapat mungkin Mas, mboten wis pokoknya maksimal lah Mang. Aku wongmu Bapak Sanusi. Pasti gak seru sepihak tak. Cak apa senengnya anu kok. Arek nobar sampean Pak. Iya dah, nobar dendi. Dek Karangploso apa dek dadapan kabeh kok, Dik. Iya nih. Wong ayunya nggak ada, nggak ikut. P nasib 7 juta gile mek oleh petangsap. Ya ojo lah, makanya aku ngomong nang Pak Wagub juga oke. Ya, maksudnya kita di tengah-tengah peraturan, jangan sampai merugikan kita di Son, juga jangan merugikan apa, kita harus tetap menghormati kiai kan, seperti itu. Nama akun mulut netizen sekarang lagi live. Yo nek gak seneng langsung laporkan ae, laporkan sing ngake, laporkan aku nih kena ban niku. Kabeh ndelok kok laporno. Mas, apakah Polda Jatim akan membuat pemberitahuan kalau Son Horeg boleh diselenggarakan? Ya nggak tahu, semoga saja. Tadi kan sempat saya sindir juga. Jangan dilarang, dilarang itu yo apa? Kalau merujuk pada peraturan fatwa MUI, fatwa MUI itu tidak mengharamkan Son Horeg. Jadi ojo sampai dilarang dulu. Moro-moro dilarang nggak boleh lah. Ya apa yang ngingoni? Bener. Insya Allah Mas. Singkat ini nyewa rek tanggal 23 24 kosong. Metu mek siji, loro. Kurang siji, lah siji ini gagal Agustus. Kedangan gitulah. Kedangan ini dewe gitu. Iya lah. Iya lah. Situ pirang sap iki nggak tahu lah, masalah sap itu diatur lagi rek. Kurang titik pen sing nangga warga sing terganggu. Bukan.
Nasibe bakso. Total lady bakso mui. Saiki. Karena orang di sentrum ini Mas David saya kita diatur tapi dilarang. Iya, intinya itu aku makan ngomong aturan nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kita itu mau diatur kok, tapi kita jangan dilarang gitu loh. Paham maksudnya kan, paham kan? Jember gak tahu tampil, harus gak teko. Wes sip, jaketnya katut nang Jakarta. Siapa ya? Kento, jaketnya kento. Katut nang TV bang. Kon kok ate tak kon mang ate tak jak. Lah wong maca gak iso bingung ta malan. Kon delok live apa ora e? Delok live arek ku mang. Delok lah Wes mas. live Pak. Bang. Iya, bojoku yo live itu. Niku golongane cengkuk futsal isor. Info kelanjutannya ya sing ngene iki rek wis ora masalah. Wis yo, tadi ojo di iki rek. Apa mak ngarani ngono ku? Jangan kita menghujat para kiai, para ulama. Fatwa tetap kita hormati karena fatwa tersebut itu dua unsur itu bisa kita hilangkan. Lek kita hilangkan halal. Yo, paham ah. Jadi jangan kita menghujat para kiai, para ulama gitu. Di situ kan ada dua unsur. Yang penting kita tidak merusak, ya kan? Tidak mengganggu. Lek mengganggu kita minimalisir. Halal, tidak masalah. Unsurnya yo mek loro iku tok. Tidak ada masalah. Maka tapi kan setidaknya unsur-unsur di belakang itu yang menjadikan haram kan banyak mudorot seperti ono dancer sing gak karu-karuan, terus minum-minuman keras, terlalu ngombe, misalkan awakmu tene ngombe rek, tapi singit-singit lah, ojo terlalu koyo ngono. Lho, terlalu kok buka ngene-ngene. Waduh, wis. Serangan mulut netizen ya gak apa-apa serangan. Laporkan. Terima kasih Yoye, info lo kerja belum ada, debatnya jos Mas David ya ngatasi. Terima kasih Almahidi. Di Banyuwangi ada job mas, banyak mas. BG Audio, terima kasih. Dengan adanya soundhorror yang sementara itu memang masyarakat senang ya, sebagian senang, itu tampaknya menggiatkan pertumbuhan ekonomi juga UMKM itu. Ya kita memang peraturan atau edaran bupati itu mengacu pada keluhan masyarakat ya. Jadi termasuk susunannya itu berapa SAP, mulai pengkondisian masyarakat sebelum pelaksanaan, ketertiban, keamanan, termasuk tampilan-tampilan tari-tarian yang disoroti oleh sebagian masyarakat yang kurang bagus. Masalah nanti ada instruksi dari pemerintahan yang di atas ya, tentunya kita akan menyesuaikan. Pawai horeg ini memang dari bawah. Dari bawah. Memang masyarakatnya antusias banget. Hiburan rakyat. Dan satu yang mereka tidak memberikan anggaran negara, uang mereka sendiri. Iya, betul ya Pak. Iya, benar. Uang mereka sendiri, benar. Besok tak jajal ya, tak undangi son horeg nang omahku. Nek iso ngerontokno gentengku berarti panjenengan yo. Iya hasil ya belum, hasilnya tadi masih debat. Jadi kalau dibikin hasil ya udah ada. Hasilnya kemarin tetap fatwanya ya tetap jalan. Dengan catatan kan Mang Pak Yai wis ngomong fatwa itu haram tapi dengan catatan gitu loh. Nek gak ngelakoni hal-hal sing mudarat itu mang halal. Jadi nek ngomong sound horeg gak oleh sapa sing gak ngolehi aku gitu.
Jadi jangan sampai salah persepsi bahwa sound horeg ini haram. Nah, bukan. ini bener ini. Yang diharamkan itu faktor-faktor yang di dalamnya. Ngono lho, Rek. Faktor-faktor yang di dalamnya. Makanya emang ahli TAT tak uber. Iki tentang DB tak uber karena horeg iki gak ono urusane ambek DB. Maka gak ono subwoofer DB ini dhuwur lah. Terus ya apa terusan? Horeg iki masalah subwoofer kok. Jangan pada oleh penghargaan kok soundman kabeh. Bisa ada kapan tampil belum? Kami sudah diatur. Iya, kan bener aku ngomong ya menurutku lah, menurutku mang aku speechless sepintas orang ngomong. Ya kami ini mau diatur, tapi kami nggak mau dilarang. Ya kan ambigu, tapi ya wis dipikir dhewe lah ya. Memang ada orang Kediri. Ini masalahnya orang Kediri yuk. Kelotok tumpang. Siap. Bismillah Mas, ya Allah cobaan derajat junjung dhuwur derajati. Amin ya Allah. Debat apa rasa debat lagi. Nanti ada debat lagi. Nantikan debat selanjutnya. Durasi tadi kurang panjang. Sing ngerti tak omongno akeh tapi aku alhamdulillah lah. Poin-poin penting itu tak omongno kabeh. Lancar bos, lancar. Dari Ustadz dadian boleh ngomong ndak. Mari debat mah ya salam-salaman nek. Tak dungakno tekan kene besar ya Mas diluce garam. Terus sini debate. Iya. Karena masing-masing punya argumen rek. Masing-masing punya argumen masing-masing. Aku dhewe duwe argumen. Tapi intinya sebenarnya yang dipojokkan tadi kan di sound horeg gitu loh. Aku ya sempat emosi aku masalah DB ini loh. Aku iki lho mulai 2014 ngrungokno sound ndek mburi terus ya gak budek kok minggu. Apa Mas Il? Kensu. Wah, bener ngertakno kena dihubungi nang aku kok akhirnya kamu. Napa? Sama nak kena dihubungi ngertakno nang aku. Job Kediri piye Mas? Job Kediri piye Mas? Aman. Nah, soal likur itu rame dibahas sih jadinya. Apa? Nah, soal likur kan kelompok kabeh. Iya. Asli ya. Selami tenan. Oke, itulah tadi jawaban dari yang punya Blizzard Audio teman-teman ya. Dimana yang kemarin udah ke Jakarta ada acara tertentu terkait sound horeg yang lagi viral dan di fatwa haram. Ternyata ada 2 kunci teman-teman ya. Asal tidak mabuk-mabukan dan dancer yang berpakaian seronok. Kayaknya cuma itu ya. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa yang belum subscribe di subscribe teman ya, jika berkenan. Oke, terima kasih, sehat selalu. Kita ketemu di video berikutnya. Selamat beristirahat dan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.